UX Café que vous avez fait par rapport à la notoriété, معناها العباد كلهم سمعوا بال UX Café, donc vous n'avez rien perdu معناها en termes de présence. Donc deux questions مش واحدة بركة. الأولانية مقبلين عندما تقولوا كيفاش نجموا نعاونوا كل نحب تقولوا لنا concrètement كيفاش نجموا نعاونوا. هذه أول حاجة. معناها اليوم كي نخرجوا كيفاش نجموا نقولوا c'est bon احنا ça y est ben on s'engage معاهم في الخدمة. Bien sûr. كان عبد الكريم ما عادش يعيط عليه يقعد ما كانش نتغشش ما عادش. حاجه سيجاره. ثاني حاجة نعرفوا اللي dans le développement de n'importe quel produit، مش لازم باش نحكي على digital، باش نستعملوا UX design pour معناها pour avoir un bon produit, c'est une démarche, etc. نعرفوا اللي فما برشا عباد يخدموا dans une entreprise dans le département innovation. Et l'innovation, il se projette à 5, 10, 15 سنة. Donc, بال méthode نتاع l'UX design, comment on peut faire ces tests utilisateurs? Comment on peut improviser على 15 سنة قدام، على 20 سنة قدام، 10 سنين، 5 سنين عليها. Donc, هذه هي ma question. Est-ce que l'UX design, on pourrait vraiment l'adapter à toutes les situations ou pas? Merci.